Дохтыр Мӕргъиты Робертӕй стыр ныфс ӕвӕрдтой. Канд йе ввахс хиуӕттӕ, йӕ бинонтӕ ӕмӕ рынчынтӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт йӕ раттӕг адӕм иуылдӕр. Фӕлӕ цы загъдӕуа хъысмӕтӕн? Цыбыр, тынг цыбыр, фӕлӕ йын ирд ӕмӕ рӕсугъд цардвӕндаг снывонд кодта. Уыцы цардвӕндаг кӕд тынг цыбыр уыдис, уӕддӕр дзы йӕхицӕн аккаг ном скодта Мӕргъиты Роберт. Роберт ӕнувыд уыдис йӕ равзӕрст дӕсныйадыл, Гиппократы ардбахӕрдыл ӕмӕ ма уыдонимӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл дӕр. Мӕргъиты Роберт райгуырд ӕмӕ хъомыл кодта, йӕ уӕлдӕф ӕмӕ йӕ дӕттӕ ӕвдадзы хос кӕмӕн сты, йӕ кӕлӕнгӕнӕг рӕсугъддзинадӕй та адӕймаджы цӕст йӕхимӕ чи лвасы, уыцы поселок Дзауы. Ахӕм рӕсугъд ӕрдзы хъӕбысы чи схъомыл вӕййы, уый рӕсугъд вӕййы зӕрдийӕ дӕр. Фидар вӕййы удыхъӕд ӕмӕ лӕгдзинадӕй дӕр. Сӕрбӕрзонд вӕййы не вӕджиаг хӕхтау. Ӕмӕ уыцы фӕзминаг миниуджытӕй цух нӕ баззад Мӕргъиты Роберт дӕр. Роберт скъоладзау кары куы бацыдис, уӕд ӕй йӕ ныййарджытӕ ахуыр кӕнынмӕ барвыстой Цхинвалы дыккаг астӕуккаг скъоламӕ. Уый разындис иттӕг зӕрдӕргъӕвд, серьезон ӕмӕ коммӕгӕс, алцӕмӕй дӕр уыдис цӕвиттойнаг. Ӕндӕр мын дӕр скъолаты ахуыр кодтам. Ӕз ахуыр кодтон ӕртыккаг скъолайы, Роберт ахуыр кодта дыккаг скъолайы. Мӕ мах базонгӕ стӕм лагерь, Дубовый роща кӕсуди пионерский лагерь. Мӕ иу хатт афтӕ фӕрынчынгонд дӕн, тӕвд мӕм уыди. Мӕ сихоры фӕстӕ хуыссыдтӕн, къӕдзынмӕ нал хызтӕн. Мӕрын уым лагерь, уым бурти, уым найын, цыдӕр сывӕллӕттӕ сӕхи пӕрстой асыхуыдтой. Фӕлӕ нашыди Роберт. Мӕ бадти. Вот правда, вот такое чувство ответственности у него. Фӕбадти мӕ шуры, заргӕ фӕкодта, 70-ти азты уыди ахӕм популярон зарӕг уыди «Джонни за все заплатит, Джонни за все отплатит». Мӕн ахӕм уыди. Ну, стӕй скъола фестӕм, Зӕджыхъӕмӕ, остӕн ахуыр кӕнмӕ, Роберт Самаркандмӕ. Стӕй та уже мӕ ном Чъребайы больницӕйы. Роберт Шарди, ӕз сыхӕзары сардтӕн урс хӕдзары ӕмӕ гыццылӕй дӕр уыдис тынг дзӕбӕх сывӕллон ӕмӕ йын уыдис кӕстӕр ӕфсымӕр, кӕцыйӕ дӕр кӕцыйӕ дӕр хицӕн кодта. Ӕмӕ хицӕн кодта ӕрмӕст йе фсымӕрӕй нӕ, фӕлӕ иннӕ гыццыл сывӕллӕттӕй дӕр. Иннӕты уӕлдай уый ӕнцонӕй дӕр-иу алыгъди, хистӕртӕ-иу ын кӕдӕм загътой, уырдӕм. Магазинмӕ дӕр-иу балыгъди, цы сӕ хъуыди, уый-иу сын ӕрбаскъӕфта. Ӕмӕ ахуыр дӕр кодта тынг хорз. Сыхӕгтӕ дӕр ма алчидӕр ӕй уыдта, куыд хорз сывӕллон рӕзы не хсӕн ӕмӕ ма бирӕ миниуджытӕй уый куыд хицӕн кӕны иннӕ сывӕллӕттӕй. Роберт нырма ӕстӕм къласы ахуыргӕнинаг куы уыдис, уӕд аскъуыддзаг кодта, дохтыр кӕй суыдзӕнис, уый. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ йӕ мад арӕх рынчынтӕ кодта ӕмӕ иу хатт йӕ лӕппумӕ басидт. Хъӕбул, цард диссаг у ӕмӕ вазыгджын у. Бахъуыды кӕн, цард куы фӕзынд, уӕд йемӕ фӕзынд мӕлӕт дӕр. Уыдон кӕнынц уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕмдзу ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы карз тох дӕр. Мӕлӕты ныхмӕ рацӕуы дохтыр, цӕмӕй йемӕ карз тох ӕмӕ рынчыны фервӕзын кӕны. Цы ма хъуамӕ уа уымӕй хӕрзиугондӕр хъуыддаг адӕймагӕн? Тӕхуды мӕ зӕрдиаг, дохтыр мын куы рауаис ӕмӕ дыккаг цард куы дӕттис тыхст, мӕлӕты дзӕмбытӕм чи бахауа, уыдонӕн. Уӕд Роберт йӕ зӕрдӕмӕ арф айста йӕ мады ныхӕстӕ ӕмӕ фидарӕй аскъуыддзаг кодта йӕ мады бӕллиц сӕххӕст кӕнын ӕмӕ ноджы фӕтыхджындӕр кодта йӕ ахуыр. Иттӕг хорз нысӕнттыл бакаст астӕуккаг скъола. Стӕй бацыд Узбекты СССР-ы горӕт Самарканды медицинон институтмӕ. Мидисджын уыдысты йе студентон азтӕ. Лӕппу ӕгасӕй дӕр аныгъуылд ахуыры. Ахуырӕй сӕрибар рӕстӕджы-иу бацыдис библиотекӕтӕм ӕмӕ кастис медицинон трактатӕ, суанг фыдӕлтыккон медицинон къухфыстыты онг. Ӕртыккаг курсы куы ахуыр кодта, уӕд сарӕзта йӕ фыццаг операци, ӕмӕ ахӕм цаутӕ та стӕм хатт вӕййы. Ӕдӕппӕт йӕ ахуыры азты уый сарӕзта 15 операцийы. Уӕд институты зонадон-студентон ӕхсӕнады хирургион секцийы советы сӕрдар. Цалдӕр хатты хайад иста ӕппӕтцӕдисон студентон зонадон конференцийы. Активон уыдис институты централон зонадон-иртасӕн лабораторийы куысты дӕр. Афтӕмӕй Мифарасадов фӕндзӕм азы сырх дипломыл фӕцис каст институт. Ӕмӕ йӕ кӕд урӕдтой уым кусынмӕ, уӕддӕр не сразы. Фӕндыд ӕй дохтыры куыст кӕнын. Йӕхимӕ ӕлвӕста дохтыр-хирурджы практикон архайд. Ӕмӕ кусын райдыдта Узбекистаны Мирзаголскы районон рынчындоны. Ссис хирургион хады хистӕр. Роберт ацы рынчындоны бакуыста 4 азы бӕрц ӕмӕ сарӕзта 1000 операцийы бӕрц. Уыдон хсӕн уыдысты ахсӕн, тъӕнгтӕ ӕмӕ игӕрыл операцитӕ. Куыд хуыздӕр хайады хистӕр, афтӕ йын бирӕ хӕттыты лӕвӕрд ӕрцыдис премитӕ. Йӕ къам та бирӕ рӕстӕджы дӕргъы ауыгъд уыдис кады фӕйнӕгыл. Уый фӕстӕ 2 азы дӕргъы Роберт ахуыр кодта Волгограды медицинон институты клиникон ординатурӕйы. Фӕлӕ ӕрыгон курдиатджын дохтыры йӕхимӕ лвӕста йӕ райгуырӕн ӕвзаг. Йӕ зӕрдӕ тырныдта йӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ. Фӕндыдис ӕй йӕ ӕппӕт тыхтӕ дӕр йӕ раттӕг адӕмы ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн снывонд кӕнын. Ӕрӕздӕхтис Ирыстонмӕ. Ӕмӕ уал райдианы кусын райдыдта Къуайсайы рынчындоны. Бакуыста дзы 3 азы бӕрц. Тынг райгонд дзы уыдысты Къуайсайы фӕллойгӕнджытӕ. Уый фӕстӕ йӕ раивтой нӕ горӕты соматикон рынчындонмӕ. Ӕмӕ кусын райдыдта сывӕллӕтты хирургион хайады. Цыбыр рӕмхъуыдмӕ йыл сӕ цӕсты рывӕрдтой. Сразу же он заслужил большой авторитет среди родителей детей и самих детей тоже. Он был очень внимательным, очень чутким. Каждому ребенку он находил какой-то особый подход. Поэтому его очень любили и дети, и родители. Очень чуткий, внимательный он был. Ну, поработав там некоторое время, его перевели в первое хирургическое отделение, в экстренную хирургию. Адӕймагӕн ӕппӕтӕй хуыздӕр базонӕн ис тыхст рӕстӕджы, зӕгъы ирон ӕмбисонд. Ӕрбалӕууыдысты Мифарасы нӕуӕдзӕм, нӕуӕдз дыккӕгӕм хӕстон азтӕ. Уӕд уӕлдай тынгдӕр бахъуыдис Роберты ӕххуыс нӕ адӕмӕн. Хирурджы карт ӕдзух йӕ къухы дардта. Ӕхсӕвӕй-бонӕй лӕууыдис операцион столы фарсмӕ ӕмӕ хӕсты ныхмӕ самадта карз тох. Вот в эти тяжелые 90-е годы, они для нас тоже были очень тяжелыми, потому что поступало в больницу очень много раненых, избитых, вот наших ребят, которых вылавливали вот по пути в Цхинвале, вот в этих грузинских селах, их доставляли в неимоверных состояниях. И его перевели вот в эту экстренную хирургию. Очень много внимания он уделял своей работе в любое время суток. Тогда вот в связи с этим поступлением вот этих пациентов была большая востребованность в нем и вообще не только в нем, но и во всех наших хирургах. Но он вот по первому же зову, надо было только ему позвонить, он через минуту уже был в больнице, сразу он переодевался и шел и оперировал. Оперировал он абсолютно все, и легкие случаи, и тяжелые случаи. И вообще вот тогда мы потеряли, даже вот по времени мы потерялись. Вот утром мы пришли на работу, и мы не знали, когда мы уйдем с работы. У нас не было тогда, вот как сейчас мы работаем, пришел в 9 и ушел там в 4. А тут было совсем по-другому. Когда бывали вот такие массовые поступления, сутками тут оставались ребята, вот так сменяя друг друга, стояли за операционным столом и оперировали, оперировали. Роберт фӕстаг рӕстӕджы больницӕйы кусгӕ нӕ кодта, сӕргӕджы кодта. Куыд адӕймаг, афтӕ дӕр уыди дзӕбӕх адӕймаг, уымӕн ӕмӕ нӕй гӕнӕн ӕмӕ хорз хирург уай ӕмӕ бынтондӕр куыд адӕймаг, афтӕ нӕ баззайы. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг куы нӕ баззайы, куыд адӕймаг, афтӕ ӕдгӕнӕнимӕ афтӕ зӕгъай, мӕныл сӕнгӕджы бон ивазмӕ иннӕтӕ дӕр исты аразой мӕ хӕдзары сбадай мӕ куыстмӕ цӕугӕ дӕр ма кӕнай. Фӕлӕ уый мидӕг уыдысты ӕртӕ рӕсугъд хъуыддаджы. Мӕнӕ кӕд уыны кой кӕнӕ нӕ зӕгъи. Адӕймагдзинад, зӕнджын сӕр ӕмӕ рог къух. Уыдон уыдысты иууылдӕр Роберты мидӕг. Ӕмӕ тынг бирӕ адӕмы фервӕзын кодта. Уыдон стыр ныхӕстӕ не сты. Уыдон стыр ныхӕстӕ не сты. Мӕнӕ сарӕзта операци. Операци хирург уыди мӕ йӕ хӕцыди операцитӕ аразын. Фӕлӕ иу хъуыддаг операцитӕ аразын у, мӕ иннӕ хъуыддаг та у мӕдыной вӕрзой. Мӕдыной вӕрзой мӕдын сдзӕбӕх уй. Хӕст хаста мӕлӕт. Мӕлӕты ныхмӕ та тох кодта иннӕ дохтыртимӕ Мӕргъиты Роберт дӕр. Операцион столы уӕлхъус лӕугӕйӕ-иу райхъуыстысты йӕ дзыхӕй ӕрмӕстдӕр иугай дзырдтӕ: скалпел, хӕсгард, судзин, бинт, бӕмбӕг. Лампӕйы рухс-ма ӕрбаввахсдӕр кӕнут. Минӕй згъӕлӕнтӕ буарӕй сисӕн талынджы тынг зын уыд. Афтӕ уыд ӕрвылбон ӕмӕ ӕрвылӕхсӕв дӕр. Уыди ноджы хирург. Стӕриддӕр операцитӕ уыди, мӕ гӕнӕн уыди аразын нӕ больницӕйы. Уыцы операцитӕ Роберт иуылдӕр арӕзта. Мӕнӕн мӕ бон у мӕ ахӕм хирургтимӕ йӕ абарун. Мӕ зӕсгом ныхас нӕ уыди, куыд Падо Къӕбысты, куыд Никъала Зӕгъойты, куыд Пухаты Севасти. Ноджы кӕй зонын, Хӕудун хӕвскъилугтӕ уыдысты ӕмӕ Роберт дӕр сӕрӕнхъ, сӕрӕнхъ лӕууыди. Тынг фӕлмӕн къухтӕ йын уыди. Фӕлмӕн куыд Саламиды куыд загъта, уӕд тых зынди дзӕвгар. Фӕлӕ мӕнӕ кусгӕ пинцетыл куыд хӕцыди, кардыл, скальпелыл куыд хӕцыди, зынди мӕ у хирург лӕмӕгъ къухтӕн. Зӕнджы лӕппу уыди. Мӕ Стыр сомы нӕм ӕнхъӕлмӕ касти, фӕлӕ ссыди, ссыди, ссыди. На тот момент он еще познакомился, у нас работала молодой врач Техова Нана, он с ней познакомился, и он как-то он стал бегать в то отделение, где она работала. И все время я ему говорю, что ты, я говорю, ты часто бегаешь в это отделение, что я говорю, ты там потерял. И он тогда поделился со мной и объяснил мне, что ты знаешь, я, говорит, наверное, влюбился, говорит, в Нану Техову, она там тебе нравится. И мне было очень приятно, что он сделал такой выбор, потому что она была очень хорошая, такая она интеллигентная, спокойная, уравновешенная, очень доступная, ну, очень хорошая девочка. И я тут же посоветовала Роберт, я говорю, даже не тяни, женись, я говорю, на ней. Ну, конечно, это не с моих слов так случилось, но они поженились, потом у них родился прекрасный мальчишка, которого он назвал Аланом. Цал ӕмӕ цал адӕймагӕн балӕвар кодта ногӕй цард Мӕргъиты Роберт. Цымӕ сӕхӕдӕг нымадтаид? Ӕвӕццӕгӕн, нӕ. Хӕрзиуӕгон хъуыддӕгтӕ чи аразы, уӕлдайдӕр та йӕ адӕмы пайдайӕн, уый сӕ нымайгӕ нӕ фӕкӕны. Тынг арӕх ӕрбахаудысты сӕфтӕ. Кӕсы, мах ӕгъӕлдӕр нӕ уыдыстӕм ӕмӕ ма уыдон фервӕзтысты. Фӕлӕ-иу Роберт йӕ къух кӕй ӕрӕвӕрдта, уыдон-иу афтӕ зӕгъдзыстӕм, мӕрдтӕ-иу сбырыдысты, мӕрдтӕ-иу сбырыдысты. Уыди йын тынг рог къух, рог къух ын уыди. Ӕмӕ йӕ сӕр та уыди тынг зӕнджын, йӕ сӕр та уыди тынг зӕнджын. Мӕ зӕнджын сӕрмӕ рог къух хӕусы хъуыддаг арӕзта, хӕусы результат арӕзта ӕмӕ иу фервӕзтысты рынчынтӕ. Иу бригадӕйы уыдыстӕм мах. Мӕ кусгӕ дӕр арӕх кодтам иумӕ. Иу столыл куы Роберт кодта операци ныххуыс кодтон, куы та иу Ӕз операци кодтон, Роберт мӕ хуыз кодта. Ну, хирургийы уыди интеллектуал Роберт. Йӕ зонгӕ дӕр бирӕ кодта. Аналитикон хъуыды йын уыди. Зыдта ай фӕстӕ йӕ операци куы кодта, цы осложненигӕнӕн уа расайа Ашы шеф Уӕдхо куыстон куыд военно-полевой госпиталь, уыди ӕрмӕст тӕ шеф рынчынтӕ. Уыцы рӕстӕг хъуыды кӕнын ӕрмӕст иу хатт уыди рынчын кӕсы нас куыд ӕхсӕн иннӕтӕ уыдысты иуылдӕр шефтӕ. Минут осколочный, пулевой, ну, бирӕ цыдӕр уыди. Мӕ арӕх-иу ма куы фӕзыдтам арикари тагъд-тагъд-тагъд-тагъд рынчыны фервӕзын кӕнӕм ерынтӕккӕ. Мӕнӕ наш операци саразӕм, йӕ туг дын бауромӕм. Стӕй дарддӕр цыдӕр кӕнджыстӕм, рынчын дӕр дарддӕр цыдӕр кӕнджын. Мӕнӕ сӕрак дӕр у ерынтӕккӕ. Баххуыс кӕнӕм сӕмӕ нын удгасӕй рисӕм столӕй. Фӕлӕ лӕппуйы дзырдта, фӕлӕ уый ӕмбарын, хо тагъд-тагъд, фӕлӕ мӕн афтӕ дӕр саразӕм, ӕмӕ стӕй фӕстӕдӕр ацы рынчынӕн йӕ сӕрд дӕр фенцондӕр уа. Робертӕн ӕнцойад нал уыдис. Архайдта, йӕ уд хъардта, цӕмӕй къаддӕр адӕм мардаид ӕмӕ цъусдӕр хъарджытӕ хъуыстаид йӕ райгуырӕн мӕсгуытӕй. Хатт-иу Роберты ахӕм вазыгджын операцитӕ саразын бахъуыдис, кӕцытӕн-иу нӕ рынчындоны уавӕртӕ нӕ уыдис гӕнӕн аразын. Фӕлӕ-иу сӕ Роберт уӕддӕр сарӕзта. Хӕстон бонтӕ, тӕссаг бонтӕ, ӕгъуыссӕг ӕхсӕвтӕ, фыдӕвзарӕн рӕстӕг. Нӕ сын бакуымдта сӕттын Роберты фидар удыхъӕд. Йӕ риуӕмбӕрц цыдис размӕ. Цард ӕндӕртӕн дӕтгӕйӕ. Уый уырныдта, фыдбон ӕмӕ фыдлӕгӕн бирӕ цӕрӕнбон кӕй нӕй. Абон уа ӕви сом, хӕст кӕй фӕуыдзӕн, рӕстдзинад кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн ӕмӕ та сабыр цард кӕй рыздӕхдзӕн нӕ зӕхмӕ. Ӕмӕ ӕрхӕццӕ. Фӕлӕ йе стыр хъыгагӕн, нал ӕрӕййӕфта Мӕргъиты Роберт. Минфарссыдӕн ӕвӕдздыккӕгӕм азы ӕвддӕсӕм июны хӕст уыдис карзыл. Нӕ хӕстон лӕппутӕй, стӕй сабыр цӕрджытӕй дӕр мардис тынг бирӕ. Ноджы фылдӕр та цӕфтӕ уыдис. Уыцы бон дӕр та уӕззау цӕфтӕ вертолет ласта Цӕгат Ирыстонмӕ. Цӕфтимӕ ацыдис ӕмӕ сӕм йӕ хъус дардта дохтыр Мӕргъиты Роберт. Бӕргӕ сӕ сымбӕлын кодта бынатыл. Фӕстӕмӕ здӕхтысты ӕмӕ стахтис вертолет. Фӕлӕ бынатмӕ нал фӕхӕццӕ ис. Ручъы ӕфцӕджы сӕрмӕ ӕрбадт сау мигъ, ӕмӕ вертолет мигъы бацӕугӕйӕ йӕхи скъуырдта къӕдзӕхыл. Экипажы фондз уӕнджы ӕмӕ ӕхсӕз бӕлццоны иууылдӕр фӕмард сты. Уыдонӕй та сӕ иу уыд Мӕргъиты Роберт. Афтӕ ахуыссыд йӕ адӕмы ӕнувыд патриот, легендарон дохтыр Мӕргъиты Роберты ӕрттивгӕ цард. Чи зоны, ӕмӕ ма цал адӕймагӕн баххуыс кодтаид, цал адӕймаджы байстаид мӕлӕты дзӕмбытӕй. Хӕст цы зындзинӕдтӕ хаста, уыдон нӕ адӕмимӕ иумӕ ӕвзӕрста Мӕргъиты Роберт дӕр. Ӕмӕ стыр диссагӕн йӕ адзал дӕр ӕрхаста дыууӕ Ирыстоны тӕккӕ астӕу арвы хъӕбысы. Стыр хосгӕнӕгӕн нал уыдис схосгӕнӕн, дзырды бон дӕр ӕй нал фӕцис. Цхинвалы та йӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты йӕ рынчынтӕ, йӕ уарзон бинонтӕ. И вот очередной рейс вот этого вертолета заполнили тяжелыми больными, и как врач он их сопровождал. Ну, он прилетел в Северную Осетию, поместил вот этих всех пострадавших в республиканскую больницу, а сам решил навестить своих, свою семью. Вот. Навестил он их, вернулся обратно, но ему не удалось долететь до Цхинвала, высоко где-то в горах он разбился. Уыцы бон Роберт вертолетыл Зӕджыхъӕумӕ куы тахти, ӕз дӕр атахтӕн мӕхи хъуыддӕгты тыххӕй, мӕн дӕр цыдӕр хъуыддӕгтӕ уыдис уым, ӕмӕ иу вертолетыл атахтыстӕм, Роберт та ласта рынчынты, кӕсытимӕ, кӕсытӕ ныххус хъуыди фӕндагыл дӕр, вертолетыл дӕр. Мӕ йын уыди тынг аудгӕ ахаст рынчынтӕм. Роберт та фӕстӕмӕ хъуамӕ ратахтаид ӕмӕ раластаид рынчынтӕн хостӕ, хостӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, дыккаг бон базыдтам, вертолет нал ӕртахти Цхинвалмӕ ӕмӕ Роберт иннӕ тимӕ, чи ма уыди вертолетыл, уыдонимӕ зыгъмард фесты. Уый уыди тынг уӕззау алкӕй зӕрдӕйӕн дӕр ӕмӕ уый абон дӕр ма удгас куы уыдаид, уӕд уый бирӕ ӕххуыс бакодтаид ирон адӕмӕн. Мӕнӕ Шалазы рацыди уже мӕнӕ куыд куыд цыма знон уыди хъуыдыйӕ кӕнын. Хъонжуры иу бригадӕй куыстам мах уӕд уыцы Бадтыстӕм ӕртӕйӕн чай сымдтам ӕз, Роберт мӕ Плиты Бела, Бела Владимиров. Мӕ дыккаг бон хъуамӕ Роберт акодтаид рынчынты сопровождение кодта вертолетыл Зӕджыхъӕумӕ. Ну, афтӕ жур абон дам, сом дам атӕхджӕн, нӕ? Мӕ дам, иннӕ бон райсом раджы фыццаг димӕ тӕхджынӕн. Кӕд дам не ртӕхон, значит, уӕд амардтӕн. Ромтӕ ну цыдӕр, ну цыдӕр зӕм, я не обратил на это внимания, мен Бела Владимировна там, чтоб ты сдох через сто лет, что там журу, я не амарты. И, к сожалению, вот, вот, сюди, сюди, сюди. Хауди вертолет на лӕппу сӕрдӕй ахицӕн. Раст ахӕм кӕй уыд Роберт, йӕ адӕмыл ӕнувыд кӕй уыд, уый тыххӕй йыл ныффыста Плиты Феликс номарӕн ӕмдзӕвгӕ дӕр. Радта ис уыцы хӕдтӕхӕг дохтыр Робертӕн дӕ тӕхӕн базыртӕ. Ницӕмӕ дардтаид лӕппу йӕ зынтӕ хастӕй тагъддӕр цӕгатӕй йӕхӕдӕг, хостӕ цӕфхӕстон лӕппутӕн, цардмӕ ыздахинаг удтӕн. О басудзай уыцы хӕдтӕхӕг, судзгӕ дӕр кодтай дӕ мигъвӕлм тӕхӕны. Де фсӕн ных хохы бӕрзӕндыл цӕвӕны не рхаста хостӕ нӕ рӕдау хосгӕнӕг. Уыцы бон хӕхтӕй нӕм рыхъуыст дохтыр Робертӕн йӕ зынгхуыст. Память о нем осталась лично у меня очень такая. И нӕ коллегатӕй бирӕ фӕхъуыди. Мӕнӕ уыцы рӕстӕг ӕз кӕсы кусын ам, около 50 человек уже только врачей умерло в нашей больнице, понимаете. И, конечно, каждый из них дорог алчидӕр фӕлӕ ну, Робертимӕ гӕнӕн и мӕнӕ гыццылӕ фӕстӕмӕ кӕвдыстӕм иумӕ лагерты дӕр. Мӕнӕн тынг зын уыди. Тынг зын уыди. Стӕй уже йӕ мард куы рластой Зӕджыхъӕуӕй, уым дӕр уӕлмӕрды дӕр Вроде адӕймагӕн ну, нӕлгоймаг дӕн, и хъуамӕ зӕрдӕйы дӕр уа фидардӕр, фӕлӕ фӕкуыдтон дӕр. Хъуыды кӕнын мӕ ӕндӕр дӕр мӕ хъуыды Зын у, очень тяжело терять друзей, тяжело коллег терять, фӕлӕ ну, хӕст, хӕст у хӕст. Бирӕ сты Российы фӕстӕ. Мах та сӕ хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, ма сӕ хъуамӕ рох кӕнӕм. Конечно, жаль, что таких, как Роберт, уже с нами нету, но память о них у нас никогда не уйдет из наших сердец и из нашей памяти. Вот такие люди остаются всегда в памяти людей. И не только, наверное, я одна, которая о нем так помнит, но очень многие наши коллеги, еще те, которые работали в то время, в 92-е годы, они вам, наверное, еще больше меня расскажут о нем, каким он был замечательным доктором, замечательным человеком, замечательным семьянином, замечательным другом. И о нем только можно говорить как о замечательном человеке. Афтӕ фыдӕнхъӕл фӕкодта Роберт йӕ ӕвзонг цардӕмбал, дохтыр Тъехты Нана ӕмӕ йӕ ноггуырд хъӕбул Аланы. Мӕнгӕй нӕ акӕнынц, фыды фарн, дам, мӕрдтӕм нӕ цӕуы. Роберты фарн адарддӕр кодта йӕ хъӕбул. Йӕ фыды ном сӕнусон кӕныны тыххӕй уый дӕр равзӕрста дохтыры дӕсниад. Ӕмӕ ныридӕгӕн бӕрӕг у, уый дӕр йӕ фыдау кӕй уыдзӕнис йӕ хъуыддаджы дӕсны, ӕмӕ ӕнувыдӕй кӕй лӕггад кӕндзӕнис уый дӕр йӕ раттӕг адӕмӕн. Цы гӕнӕн ис? Мӕлӕт тӕригъӕд нӕ зоны. Алкӕмӕй тыхджындӕр у. Фӕлӕ Роберты рухс ном никуы ферох уыдзӕнис, чи йӕ зыдта, уыцы адӕмӕй.